Amidst the darkness of this endless cycle of rebirths, only one person, if born with real understanding, true knowledge, and the right view, can enlighten people's lives like the sun whose light illuminates the world in a distant galaxy. Lord Buddha, the perfectly enlightened one, was born for this reason over 2,500 years ago. Nevertheless, 1,000 years after his complete nirvana, the final relief from the cycle of rebirth, the memory of the core of his Dhamma teachings began to fade from people's mind like the depth of twilight. However, 2,460 years after his complete nirvana, the virtue of the Buddha Dhamma was restored to people's hearts through the dedicated life of one great monk, Phra Mongkol Thep Muni, the abbot of Wat Pak Nam, Phasi Charan. He single-handedly devoted his life to the study of descriptive, deep, and strict training, which became widely known throughout the world as Dhammakaya. Dhammakaya, the ultimate truth, awaits all who would discover it for themselves. Whoever has practiced meditation in strict accordance with Dhammakaya will himself realize that his mind and body has become increasingly serene. When he attains to Prathamagaya, he will have no remaining doubt in the teachings of the Buddha. Dhammakaya will bring progress both in worldly and spiritual ways, so much so that its usefulness is without comparison. Khun Yai Ajahn Khon Nok Yung, the wise grandmother and devoted disciple of Phra Mongkol Thep Muni, was an ambitious devotee. She never received any form of education, but was determined and dedicated in the practice of Dhamma. She hoped to utilize Dhammakaya to find her late father in his new life and to beg for forgiveness for the wrongs she had committed towards him when she was young. She practiced strictly in accordance with Dhammakaya until she became eminently successful in meditation. She impressed her teacher, Phra Mongkol Thep Muni, to such an extent that he stated, "My wise daughter is number one, second to none." When the abbot of Wat Pak Nam had passed away, Khun Yai Ajahn remained determined to pass on Dhammakaya to the world. The only problem which hindered her was being illiterate. How could she teach anyone but with a firm faith in Dhamma and the Buddha's teachings? Khun Yai never felt discouraged. She trained herself strictly, practicing Dhammakaya for the benefit of all people. A great number of students came to study Dhamma with Khun Yai Ajahn, including former Mr. Chayabun Sutipon from Suan Gulab School. He later brought many of his friends and other students, both older and younger than himself, to study Dhamma
at Dhammaprasit House with Khun Yai Ajahn. Consequently, the house in Wat Pak Nam, where they were all training, soon became too small to facilitate all the student protégés. สมัยแรกๆยายก็ไม่ได้คิดจะสร้างวัดอยู่วัดปากน้ำหลวงพ่อธรรมะเนี่ยท่านก็เรียนอยู่สวนกุหลาบท่านก็เดินไปหายายบอกว่ายายอยากจะบวชจังเลยยายก็บอกว่าคุณเหรอจะบวชถ้าคุณจะบวชคุณก็ไปเรียนให้จบปริญญาก่อนจะบวชให้หลวงพ่อธรรมะก็เข้าเกษตรได้ก็ไปเอาหลวงพ่อทัตตะมาอีกคนนึงหลวงพ่อทัตตะก็โอ้โหวิชาเดรัจฉานเนี่ยนะนี่เรื่องจริงนะวิชาเดรัจฉานเนี่ยเต็มตัวหมดเลยว่าจะห้ำหั่น2 องค์นี่ลง2 คนที่ได้เกือบตายWhen former Mr. Chayabun, later to become Luang Pho Thammachayo, graduated from university, he was ordained as a monk at Wat Pak Nam Phasi Charan. It was there that he started to study Dharma seriously and with intensity. He was well taught and well trained by Khun Yai. At that time, a large number of students were under the instructions of Khun Yai. Realizing that many people were now interested, he decided to disseminate Vijaya Dhammakaya to the Buddhist world. อยากกันนึกว่าเราต้องคิดหาแผ่นดินสักแห่งนะฮะอยากก็คิดได้ให้คนไปขอแผ่นดินขอ50 ไร่เข้าให้ยกให้หมดผืนเลยจ้ะอยากก็ส่งหลวงพ่อทัตตะเนี่ยมาก่อนจ้ะมาเฝ้าแผ่นดินนี่ไว้พอวันเสาร์ยายก็ขึ้นรถมาทุ่งนาเนี่ยทุกเสาร์มีเป็นทุ่งนานะสร้างวัดใหม่ๆเป็นทุ่งนาเลยไม่มีอะไรเลยเกือบตายก็จะเอาวัดลงก็จะสร้างวัดได้เหนื่อยจังเลยยายนี่เหนื่อยจังเลยเหนื่อยจนเป็นโรคขาดอาหารนะสมัยแรกๆนะเช้ามากินข้าวแล้วต้องนั่งธรรมะไปถึง5 โมงกลางวันพอ5 โมงกลางวันแล้วก็ทำไงลงช่วยเขาปลูกไม้5 โมงเย็นก็อาบน้ำอาบท่าขึ้นมานั่งธรรมะไปถึง4 ทุ่มถึงจะได้นอนสมัยในคนเขายังไม่ค่อยศรัทธาพระยายนี่ยังไม่ค่อยศรัทธาพระยายเขาศรัทธายายมากยายก็ไปบอกบุญคนนั้นบอกบุญคนนี้ให้เขามาช่วยทางสร้างกติมั่งมาช่วยสร้างครัวมั่งแล้วก็วางแผนไม่พระเราเนี่ยออกเป็นบาตรพระในวัดนี่นะมาใหม่ๆไม่เอาออกเป็นบาตรจะหุงข้าวเลี้ยงทำแล้วยายอยู่มาจะเหนื่อยมากๆเขายายก็ไม่มีแรงเดินไม่ไหวแล้วเขาก็เอายายไปกุกไปจุฬาหมอจุฬาพวกหมอปลามากวดเขาบอกไม่มีโรคอะไรโรคขาดอาหารยายนะทำงานหนักมันมากที่สุดเลย With a firm and unyielding heart, and with wisdom beyond comparison, Khun Yai had set all the rules for the administration of the Wat. She had also encouraged unity and given valuable support to all her students. Thus, the Center for the Practice of Buddhist Meditation has grown very quickly. To retain the standards of Wat Dhammakaya, the temple demands splendid and perfect discipline for monks and guests, alike bringing glory to Buddhism and setting examples to the whole world.
she remained determined to acquire more merit with which to reach the status of spiritual perfection by the making of merit, mainly in the offering of robes on Katina Day. It is by virtue of the accumulation of this merit that we can only escape the four evil realms of our next life. ตั้งใจว่าเราเนี่ยนะต้องทอดกฐินสักครั้งหนึ่งมันแก่แล้วอยากจะทำบุญกฐินทอดกฐินสักครั้งไม่เคยทอดกฐินเลยก็อยากจะทำสักครั้งเผื่อพบชาติต่อไปยายจะได้ไปสร้างวัดใหญ่ๆแล้วจะได้ไปทอดกฐินอีกจะได้เก็บเอาพักพวกเราตามติดตัวไปจะรวมหมู่รวมคณะลูกศิษย์ลูกหาเก่าๆแก่ๆจะไปตามมันมาให้หมดใครมาก็เอาใครไม่มาก็ปล่อยก็ทิ้งไว้นี่จะเจอใครก็บอกเขาจะได้บุญพระยายเขามาทำบุญวันนั้นเราก็จะคุมบุญให้เขาทุกคนน่ะถ้าใครมาก็มาไม่มาก็หมดเวลาเลยมาถือว่าอาจารย์ไม่รับรู้แล้ว Before she died, another of Khun Yai's wishes had come true. Over 1,000 devoted Buddhists came to Wat Phra Dhammakaya for the Katina Day, led by Khun Yai. Khun Yai, a great teacher, had lit the flame of Dhamma for the world to see. She worked tirelessly and underwent many hardships during her lifetime up to her death in 2543, aged 92. Her cremation was held on the 3rd of February 2545. Monks from 30,000 temples across Thailand were invited for the ceremony.
We hope that you can witness this great assembly. Whether it is your first visit or not, you are welcome to visit our temple and to pay homage to the memorial of Khun Yai, the founder of Wat Dhammakaya, whenever you visit the temple or when you next come to Thailand.